Cześć wszystkim! Jezu, zapomniałam. Teraz lepiej. Tak. A w starocie, który mi nie wyszedł. No bo nagrywamy się jakiś odcinek, tylko żeby nie wyszedł. Teraz to dobiera smutek. Ciągle będziemy grać w Google, no bo... No bo klawiatura mi nie działa. Ja nie mogę zalogować na MSP, ani nie grać w Cytelu. Mogę tylko w Google. O Jezu, tu jakaś wojna. A czekaj, tu jakieś buble. O, stacja mi działa. Nie wiedziałam. Pikachu! Nie. Daj mi kuleczki, nie dla nich. No daj. Muszę go zjeść. Ja cię zjem. Haha, nie uda mi się. Nie udało mi się. Niestety. Muszę zjeść. Okej. Muszę to zresetować. Zaraz wracam. Dobrze, już jestem. I znowu rozpykam na naszą. Zjem czy XD. Uda mi się. Liczy się teraz i tu. No nie. Co ja zrobiłam? Takiego mądrego. Jezu, jak to będzie przyspieszony głos, to ja nie wiem jak to będzie. Co, widzę, że ktoś tutaj już sojuszowo idzie, jaka to jest walka w ogóle. Walka o życie, w którym zginęłam. Eknestem. No bo muszę zdążyć się pożegnać, no bo i muszę ciągle patrzeć i ja już nagrywam. No bo wiecie, że bandytom jest tak, że trzeba mieć tylko maksimum 10 minut. I to nie jest sprawiedliwe. O Jezu, szybko. Chodź. Kurde, chodź, ciebie zjem, jest. Chodź, o, ciebie też zjadłam. Ale ja mądra jestem teraz. Dobra, ładnie. Chodź, ciebie już. Dobra, dzień dobry, koledze miło było. Ale to będę żarka, wiecie, widzisz. Kiedyś będzie dla mnie challenge za to umieranie, ja wam to obiecuję. Świetnie, ja żartuję. Chodź. Dziękować. Chodź, jeszcze cię zjem, ale jeszcze tylko trochę. No daj jeszcze trochę. No daj się zjeść. No nie chcę się zjeść. Ale w Google jest takie coś, że dobrze, że nie ma jak stół, no to nie można to... Dobra, łącz się, Nikola, łącz się. O nie, to już jest taki duży. Jezu, to jest Poland. A, kurczę. Odkręćmy się i popatrzmy na Google. Koniec od początku. Bądźmy prawdziwymi kobietami i zagrajmy jeszcze raz. Damy radę. No i działa mi dziewiętka i w ogóle. 8, nie działa. No, będzie taka nazwa. Co mnie to obchodzi, że nikt tego nie rozczyta. Tak w ogóle wziąłem sobie największe kulki. Mądra ja. Uwaga, bo Nikola śpiewa. Musimy troszkę zjeść, żeby być silnym.